Ahorita estamos mirando esta nevera Mave que está haciendo escarcha. Estamos mandando la descongelación. En este caso ya tenemos los terminales de la pinza puestos ahí en la línea, en la positiva y la que manda voltaje hacia la resistencia y bimetálico. Sí, estamos haciendo la prueba técnica. Ustedes ven, ya la mandamos a descongelar y está mandando 117 voltios al bimetálico y a la resistencia. Entonces, lo que vamos a mirar ahorita es cuál es el problema que tiene la nevera. Ustedes notan, la nevera está llena de escarcha. Está llena totalmente de escarcha. Entonces lo que vamos a mirar es el daño por donde viene. Entonces vamos a descongelarla parcialmente y miramos si le llega voltaje, es decir, que si el bimetálico le permite pasarle voltaje a la resistencia, y si se lo permite, a ver si el bimetálico está malo o está mala la resistencia, una de esas dos. Ya sabemos que la tarjeta le manda voltaje, entonces el problema ya no está abajo sino que está acá arriba. Vamos a mirar de dónde se da el problema. Vamos a hacer una pausa, desarmamos esto y luego hacemos las pruebas. Bien, entonces observen que la nevera está en descongelación, pero la resistencia no se pone totalmente roja como debiera estar, haciendo su trabajo de descongelación. Entonces ese es uno de los problemas, que ya la resistencia ha perdido su funcionalidad, está trabajando a medias. Entonces una resistencia a medias nos da hielo acumulado, escarcha. Entonces sepan eso cuando encuentran estos casos y prenden la resistencia y no se les pone roja, entonces sepan lo que deben reemplazarla. Muy bien amigos, esto es todo por hoy. Esperamos que les haya servido. Suscríbanse, denle like y nos veremos en una próxima. Chao, chao.